Hola queridos amigos, para los que no me conocen, mi nombre es Joan Bustos. El día de hoy me encuentro acá, en una de las playas más hermosas de toda California. Se preguntarán en dónde, en la ciudad de Newport Beach. Algunos se preguntarán, ¿qué estoy haciendo acá? Algunos dirán, se fue a pescar. Otros, se fue a bañar. No amigos, vine por una misión. Algo espectacular. Aunque un poquito complicado. La misión del día de hoy es clara. Tratar de entrar a un boliche, a un nightclub, a un bar, como ustedes le llamen, y conseguir un beso sin hablar inglés. ¿Será difícil? No lo sé. ¿Será complicado? No lo creo. Trataremos de hablar con alguna chica sin saber inglés. Vamos a buscar un beso diplomático. Queridos amigos, les puedo decir que estoy enamorado de Newport Beach. Las casas, los carros, la vista y lo más hermoso que tiene acá en Newport Beach son las mujeres. Es algo muy hermoso, la verdad que lo que uno puede ver acá es increíble. Ahí se dieron la vuelta y se rieron, la verdad. Esto es muy hermoso. Acá la fiesta, ellos lo viven de una manera diferente. En Latinoamérica es muy diferente. Acá todo comienza súper temprano. Estoy pasando por un boliche. Por este lado hay un boliche que están ahorita de fiesta. Son las 5:30, 6 de la tarde. Acá. 6 de la tarde y están de fiesta. Están de fiesta. Y uno en Latinoamérica, uno llega a las fiestas a las 11:30, 12:30. O una a veces. Pero ¿a qué hora acaban allá? Allá acaba máximo a las 5 de la mañana, 6 de la mañana, pero aquí, uy, casi me chocan, pero aquí acaba a las 2 de la madrugada. A las 2 ya no hay nada, se acaba todo, pero esto es increíble la forma que ellos viven acá. Estoy pasando por la playa y acá veo unas casas que son increíbles. Ustedes quizás quisieran vivir ese sueño de hacer un churrasco o un asado, vivir acá en una casa y decir, oh, estoy aburrido. ¿Qué hago? Salgo de mi casa y me cruzo al frente y tengo la playa. Algo que me encanta de acá, paso y se detienen los autos. Es una belleza, es una belleza. Pero si estuviera en Latinoamérica, pasaría y sí o sí un carro me lleva por delante. Estoy pasando por uno de los lugares donde supuestamente son bares. Son tipo nightclub o restobares, no tengo la menor idea, pero recién abren a las 10 de la noche, 10:30. Estoy haciendo hora. Hay patio de comidas, hay supermercados. Acá en esta ciudad de Newport Beach hay de todo. Para pasarla bien, estamos haciendo hora. Estamos haciendo horas para entrar a algunos lugares, algunos bares. Están abiertos por un lado, pero nosotros vamos a hacer horas para poder ingresar a uno de ellos. No sé a qué hora abrirán, a las 10, a las 11, a las 12, no tengo ni idea. Ya se está escondiendo el sol, poco a poco. Y como les decía anteriormente, la misión de hoy es clara. El objetivo es claro, tratar de conseguir un beso sin hablar inglés. ¿Será complicado? No lo sé, la verdad. Pero no es necesario el inglés. ¿Por qué? Porque todo va a ser lenguaje corporal. Estoy viendo que hay un grupo de chicos, creo que son parejas, la verdad no sé, o quizás sean amigos, pero capaz que me anime a preguntarle si puedo lograr la misión al día de hoy. Espero no molestarlos. Excuse me people, one moment please, one moment, excuse me. Sorry, my name is Joan, I'm from Bolivia. Nothing speaking English. It's one block for, sorry, Tinder.
You should show us. Or yes or I- yes you or should no? show us Would you want me to read this for you? Yeah, you should read it. It's one video for. You know. Is yes or is yes or no? I think No, you should- Thomas, I don't know if you this. can help. I think he's got it. It's complicated for me. My name is Jahan. Joan, Joan. I Yeah. had a mission today. To get a kiss from a woman Ringa. I'll do it. I'm not a woman though. Okay. Your partner You say, could I or achieve his it? friend? You can achieve anything you set your mind to. Huh? You can achieve anything you set your mind to. You speak Spanish? Oh, Bailiro? I do. Tú puedes completar La misión. todo si puedo no aquí. No aquí, no, aquí, no, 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 aquí. no. It's a one bar. Sí, en un bar. Yeah, it's one bar, es yeah. una buena Yeah. idea. Tú puedes completar tu misión. Yeah, is yes yo, or yo no? pienso sí. Yo Yeah. pienso tú puedes. You completar. yes or no? No. Do you think No. you can do it? Me? In the bar. Yeah, in the bar. Not here. Yes. See, Yes? yeah, you can get Yes. this in the bar. Yes? Not from me. No, not for you, no. No aquí. In the bar, yeah, yeah. Sí, Yeah. sí. Amigos, dicen que sí la voy a completar la misión, pero ¿ah? Buena suerte. Habla mejor español que mí. Yes, you speak Spanish perfect, bro. Yeah. My speak English is not good. Ellos pensaron que yo me quería besar a las chicas que ellos tenían. Yo les dije que no. Traté de decirles que no. No sé si me entendieron, pero yo les dije que no. Y al final me respondieron y me dijeron que sí, puedo completar la misión, pero es un poco complicada, pero todo se puede. Ya cayó la noche, ya estamos listos. Acá las fiestas están muy buenas, todos están activados, la están pasando súper bien. A mí me falta solamente entrar a un bar y ver qué es lo que puedo hacer dentro del bar. Excuse me, speak Spanish? Sí. ¿Sí? Bueno, estoy haciendo un video, soy de Bolivia y estoy en una misión, en un reto, pero va a ser un poco complicado. La idea es entrar a un bar. Quiero preguntarle a ustedes si ustedes creen que yo puedo dar un beso a una chica en un bar. ¿Tú crees que va a ser fácil para mí o va a ser difícil? Maybe fácil. Tengo que entrar a un bar y ver si puedo dar un beso a una chica, pero no sé hablar inglés. ¿Tú crees que yo puedo dar un beso? ¿Voy a completar la misión? ¿Sí? Sí, claro, ¿Será que sí. sí? Porque es guapo. Yes. Hey, no puede hablar. ¿Le puedes explicar? I don't know how to speak English, but do you think I'll be able to go into the bar and get a kiss from someone? Oh, Sí, claro. yeah. Yes. Yes. Maybe you? No, Yeah, no, no. no. Okay. Voy a ver, ojalá que me vaya bien. Gracias. Ya estoy en la fila de un bar. Voy a ver si es que puedo entrar. No sé si me dejarán entrar con la cámara, la verdad. Esto es muy complicado, nunca lo hice, pero me da un poco de miedo, la verdad. Estoy un poco nervioso. He hablado con algunas personas, le he preguntado si es que puedo cumplir esta misión. Algunas me dijeron que sí, otras me dijeron que no. Otras pensaron que yo quise darle el beso ahí. Y me dijeron, no, thank you. Ya estoy entrando a ver si me dejan meter la cámara. Ojalá que se pueda. Están pidiendo el pasaporte o una identificación para ver si es que soy mayor de edad. A ver. Hi bro, how are you? Good. Sí, está pidiendo permiso. Creo que no se puede. Yeah. Okay. Get one complaint, you gotta shut it down. Okay. Okay? No sé qué me dijo, pero. Huh? Yes. Get one complaint, we gotta shut it down, bro. Ok, thank you. No sé qué me dijo, pero la metí la cámara. Me dijo que no grabe acá adentro, pero ya estoy acá adentro. One chemistry, please. Chemistry. Please. Ah, mi inglés es muy malo. Vale, gracias, pa. Acá ya coronamos. No pagamos entrada, no pagamos el trago. Se está poniendo bueno. Denny es el padrino esta noche. Es el padrino. Todos tenemos el mismo objetivo el día de hoy. Buscar las güeras más lindas. No hay problema si fracasamos o nos rechazan en este momento. Lo importante es beber.
Ah, salud, pa. Esto sí que pega, güey. ¡Es toda, güey! Este está bien bueno. Este está bien perro. No sé qué dice la música. Lo único que hago es moverme, nada más. ¡Viva Bolivia! ¡Ay, YouTube, Ahora somos DJs. Juárez is beautiful. Juárez is beautiful. No conseguimos chicas, pero sí tengo unos amigos. Seco, seco, bro. Seco, seco, seco. Seco, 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 seco. Seco, seco. Oh, hell no! Yeah. Go, go. Go, man. No quiere. Hey, go, go, man. Go, go, go. Go. Everything. Everything, yeah. No, hay como 4 fucking shots in Just here. relax, bro. Como 4 shots in here, güey. Es un pinche pi, güey. Mira, güey. Bueno, queridos amigos, comentarles que acaba de terminar esta noche. La verdad la pasamos súper bien, nos divertimos. No se logró la misión de poder dar un beso, la verdad. Está muy complicado. El lugar está muy, muy bueno. Muy bueno. La verdad no gasté nada. No se pagó entrada, que es lo importante. Un shot quizás por aquí, otro shot por allá. Pero lo importante es que la pasamos súper bien. La pasamos súper bien. La gente estaba bailando, estaba disfrutando. Eso es lo importante que tiene que pasar siempre. Y espero que les haya gustado este video. Para los que no me conocen y me están siguiendo recién, mi nombre es Joan Bustos. ¿Y qué esperan para darle like y suscribirse? Más aventuras como estas, quizás en dónde? Texas, New York, Miami. Eso se lo dejo en los comentarios y espero que les haya gustado el video. Hasta la próxima. Bye bye amigos.